Helo, os na gathoch chi ddigon o'r 90au tro diwetha, triwch y steil yma. Felly'r cyfan bydd angen arnoch chi yw crib, ato, brwsh gwallt, bobls gwallt a clips. Brwsiwch trwy'r gwallt fel hyn. So, fi am mynd lawr fel hyn o'r ochr. So, bod yn edrych fel hyn. A fi'n mynd i gadw ffrynt y gwallt i fi fy hunan, fel hyn. So, os bod chi eisiau defnyddio bobl, jyst i gadw fe rhag gweddill y gwallt. Iawn, nawr bod hwnna allan o'r ffordd, defnyddiwch eich brwsh chi a bobl gwallt i roed eich gwallt chi mewn i ponytail. Wedyn, ewch a darn bach o'r gwallt. Brwsiwch y mas to, fel bod hwnna'n edrych bach yn fwy slick. A cewch a fe rownd y gwallt, fel hyn. A pino fe. Wedyn, gyda'r darn yn y ffrynt, cribwch e allan a pinwch e am nôl. Fel hyn. Nawr bod y gwallt lan, mae'r darn cyffrous yn digwydd achos ni am drial ail-greu y flicks yn y gwallt. I ail-greu'r rhain, neu gyd bydd angen arnoch chi yw par o sythwyr gwallt. A be fi am wneud yw rhannu'r gwallt mewn i adrannau gwahanol, fel hyn. So, os haia un darn o'r gwallt fel hyn. Brwsio trwyddo fe. Sythu fe fel hyn. A jyst ar y diwedd, ni am flico fel lan. Fel la. A jyst cariwch mlaen i'r hwn tan bod chi wedi bennu. A dyna ni am fideo heddi. Diolch i chi gyd am wylio. Cofiwch i ddylysgrifio ac i adael sylwadau yn y blwch sylwadau. Diolch am wylio. Ta-ra!